number 28. Yiqaphele injwayelo. Bana pastor, familiarity. Ungabetayeli baholi bakho. Hlala njalo uvuselele kuhlonipha kwakho nekutusa baholi bakho ugqile into yakho imsu. Lena kubenjalo injwayelo idala kwezelela. Funzeni. Samuel wesibili sahluko 6 verse number 16. Samuel wesibili verse number 16. 6 verse 16. Yes. Nathi libhokisi lesivumelwano. Nathi libhokisi lesivumelwano. Sasimabathe. Nalingena edolobheni. Nalingena edolobheni laDavide. Mikhali. Kuthiwa Mikhali. Indvodzakati yaSawula. Malini nomchazana kafishane ngaMikhali. Mikhali gogo wami lendvodzakati yaSawula. Uye nambeka kahle egameni kaJesu kwathiwa uDavide loyobulala loyomfilisi. Uyawonziselwa indvodzakati ngosi. Wasekamshaya phasi Goliathi wenziselwa abantu Mikhali. Uya nje uDavide umbona nje umuntu oliqhawe njengomuntu lomqobo esikhwaqa. Umshada Davide ushada liqhawe ushada hero. Umuntu celebrator kangabe bazekhathelwa kuswe Sawula ubulele labantu ngolungwane ngoba Davide ubulele ingolungwane ngolungwane. Uthi vele tonga tibona Mikhali. Usonzela nje Davide usonzela hero kumuntu oliqhawe. Govanyana basesivizana. Na ungena ibhokisi lesivumelwano eJerusalem edolobheni laDavide. Kuthiwa konekani manje? Mikhali indvodzakati yaSawula. Wabuke. Kuthiwa wabuke. Avelele ngefast. Asosavelele ngefasting. Hey! Mikhali lo muntu bengathi ajude naDavide. Nyalo sokuqala kumbukela pastor into sovela ngefasting. Okay. Wathi nabona inkosi Davide. Igiya. Igabashula. Ebukwasibabathe. Wayenzelela enhlitweni. Lo Mikhali lona loshada Davide lobulele esikhwaqa loshada Davide loyihilo. Masinyane manje kuthiwa soyabonakala Davide uyagabashula ebukwasibabathe ngela bhokisi. Kuthiwa wamuka ngefasting. Kuthiwa sinakamba ngalifasela kuthiwa enhlitweni yakhe wamenzelela. So ngiyendeka ukuthi lesinye isikhathi ngoba wena sowuhleli naDavide sowuhlala naceleni kwakho. So uyadade ngisho ngetingubo takhe ukuthi nawe ngafaka lento afaka nayo. Bese ngalo usometayela. Ifamiliarity igcina ikhohliswa ugcine wetayela. Yayenza my familiarity kulala yonke indzawo. Kodwa la ngabulala khona ayibulala nje ebadleni kuphela. Jona semakhaya yabulala ifamiliarity. Bulala nje icezela ikhaya beke phansi. Sibona sokuthi awu. Wena sewuba lona manje. Praise the Lord. Bible knows. Wena sewuba lona manje. Yeah. Bible knows. Kuthiwa kwahamba isikhathi lapha Mikhali wagcina Davide asamhlola ngefasting. Ngoba khona labanye lapha egameni kaJesu baqale kahle egameni kaJesu bahlonipha govanyelo sebasuka ngefasting. Yendele. Umuntu obona ngefasting oshothe nosethi kakhulu nasophasa kakhulu. Nakabuka le ndlela Davide la jive uva ngathi uyadehlisa. Kuthiwa wambona ngathi uyadehlisa nakabuka le ndlela la jive ngayo. Ngoba kuba nje bajayiva kahle. Kamena bosi bafike batshela bomama emakhaya ukuthi uyadihlaza le ndlela usujayiva. Utembuka sihamba. Ule babela phaka sakhululeka kozweni sefuna ngihamba esimilo noma ngathanzi yini sizaphi nakafika ekhaya uthi maka uyadihlaza. Bayibona inkosi. Lona lomshade amathi kahle ukuthi lo uyathulekela la khona inkosi. Nyalo egameni kaJesu soyamsoka nyalo sova ngasuyamswinya kuleti yetimbo uva ngasuyamhlaza. Lebo lento lapha uMikhali. Davide lapha uyaqabasula khona inkosi. Uthi lapha Mikhali enhlitweni yakhe uyadehlisa. Ngoba khona
Ufike lapha inkosi ithi nice Josile lapha. Konke siyajayiva manje ngathithe lapha athi lo wazathi ihlasi umfundisi. Nafikile ke anibuke ke ngobe Davide laba labana phandle ngokuba bonke labamplathini lo ihlaza kubo bonke egameni kaJesu abaliboni ihlazo. Babona umuntu wankulunkulu loqotshiwe egameni kaJesu solo bambona kahle Davide kodwa ngalo ukuthi Mikhali sewushade naye so lakhaya ukhanzi incinye inkosi ihlonishwa lengaphandle kodwa lakhaya yenzelene ukhanzi babe ekhaya uyahlonishwa lengaphandle kodwa namenzayo laze lokho lasekhaya lendlela nomakhothi uthina kafika lakhaya abahlonipha shisha ntandla kodwa yena uzoyamthelela lo maketana akasambona ukuthi uyini lo maketana ufikela ngabe ngathi ngumaketala wakhe yena sothi nasalo wakhe egameni kaJesu wena lona bofika intolushikisha ntandla yena sesalo wakhe lesi nawu uzobuka yini lokubangela lokho injwayelo sothi injwayelo asothi injwayelo idala kwenzelelo bale paso injwayelo idala kwenzelelo ufuza kusaba 20 Wathi Davide nasabuye ekhaya lapho usisa lalela ke Davide usuka esiveni uyawusasive kuze nakuvela iBhosa zimelwane wasibusa sive sekajayivile waqabashula ebukhona baJehova wasibusa sive sahamba sibe sibusekile so yasuka yena ekhaya uyofuna kubusa ekhaya yivo lahlangana naye esikhundleni sesibuso kwasasiqalekiso lekhaya phela bobaba banemandla kusalkhaya babusisa ikhaya libusemba sesho mina likhaya bobaba bakabonga Jesu phela Isaka umkakhaza aqale uthola abantwana kulobaba wamthandaza bese sikhathi ukuthi nje bazona abantu ukuthi bathandaza sonke sibuso sokumfundisi babe umpriest ekhaya babe uprovider ecovery yalaika yiyo nje egameni kaJesu kumgcwala ukuthi babe umpriest bakhe butinde nakulemuntu olidako egameni kaJesu la ekhaya ngubaba ngoba wamnikwa indumo upriest bakabonga Jesu amen hey kunabobaba labangakhuluma tindo bathi wena takhambela kahle vele ukuhambela kahle hayi umfundisi sena sinakubetela mawuna prayer lapha sikuntela tandla ngande ulutho yingcina ngabe shothi lekhaya sokwejwayela babe sojwayela nomaketana sojwayela malupatana egameni sekuthi inhlonipho ngeke izibona ipraise yafana nemntwana ekhaya nakabe shothi bantu abakhe sekabejwayela angasebahloniphi lo mntali lo ngathi God bless you uvele ekhaya impilweni yakho ungaguquka akhulume amagama langena ukuthi lenyele lekusasa lakho so bese sikhaza kufuna ukuthi sikufundise ukuthi lwani nasathana funa sikufundise inhlonipho ukuthi funza ukuhlonipha enfuza kuvusetela ukuhlonipha kwakho ukuthi ungabi familiar ngoba bese sikhathi ifamily yakhe labanengi balabakhona khona ifamily yakhe bajwayela Davide wathi nasabuyela ekhaya ayobusa indlu yakhe wahlangatshethwa nguMikhali intodzakade yaSawuli wafika wathi Mikhali inkosi yama-Israyeli uthi inkosi yama-Israyeli intenteleni igama namuhla ithi ivele njengalesikhulu sifile emehlweni tshela inkosi ukuthi unkosi cha namuhla legama udivide njengalesikhulu sifile nakulesifo emehlweni etidzayo uthi udivide njengalesikhulu silima emehlweni alekitsanzana letimvuna tayo bayibonga inkosi amen mina ngifisa ikwenza baleni lamagama akhulunywa ngeMikhali lona bekashada Davide tolo wathi ihero umulele Goliath nyalo Davide so ubonakala sosilika bayibona ukuthi njani nje nje uze uthi udivide njengalesikhulu silima emehlweni alekitsanzana etimvu Kulabana abagcotshiwe ngaphandle babusise emakhaya alabanye abantu abusisehova nosuhlwa ekhaya lakhe kude ngalokuthi la khaya ayikacultivatewa egameni kaJesu i-honor egameni kaJesu lo make la khaya ufamilia nalo bantu
vele Timothy abasebenzela labanye ngaphandle bayabusiseka labanye abantu kodwa la ekhaya kude busiseka ngoba lo mama wejwayele. Kwendekani ngikufuze verse number 23. Verse number 21. David waphendula beDavide wathi yebo ngicabashula mina bengicabashula engowasimakazi lona lowakhetha mina kuneyihlo yebo nabo bonke abantu basendlini yakhe mzukwana angigcoba mzukwana simakazi angigcoba kuthi kube ngumholi wesive sasimakazi ema-Israyeli ngisetawugiya bocansi wena ungifaka abantu abadolweni nokuthi ngasi hey ngisatawugiya awubuka nje nasefika lesigaba sokuthi spirituality semuntu sigcine sesibonakala ngathi wena bulili ngoba le buyafana nangalapha kunabo baba bashadile omake bamakuthi uyakhona uyasathola inkonzo usuyathanaza usuyakhala bathi hlaza lekuthanaza usukhala Ihlaza ngoba njalo la umuqa shuti thanaza ukanze make lapha noma inkosi noma ingela abathi umthusamane akasadoseki so esaba thanaza sakhala ngoba ekhaya kutawusuke nasini likholwa kwindela lithandaze lize ekhaya likholwa kwindela ukuthi lithandaze lize lichithwe phansi inkosi mega besuzona yini ngoba wena lapha esini egameni lenkosi bongihlazela bongenelani manje bongihlazelani amen uthi kaDavide lalela mikhaya wacabanga ukuthi uyangidiscourage mina ngisedawugira phambi kwaJehova ngisedawugira nalabanye nje lapha bathi giyela uyogiya nje ngento okusayo umsisi logiya so ucalile manje ukasoshade wena so ufuna ukuthi losisane ababa simile so yahlaza wena manje ukhaza kuhlaza nyana ngozolo ungakuboni lehlaza kazi yana kuhlaza nyana ngoba so yagiya so yacabashula ngwaje ngoba so lathudana yile kulenda besove yile kulenda besove inomhlaza bonke abantu bahlekile wena wesisomele amen bonke abantu bahlekile phasi wena usomele wethu yile mboneleko yokhihlasa yebo tendeka lapha yona inkosi la ngaphandle lomuntu ubuya kokusasika kodwa buka lethi lahlana nekhaya lapha nje unamakhala ngathi ngikhona ukuthi sixoshe sathane ufuna ukuthi sikuyisebe kahle isimo sokuthi baza bahloniphe bahloniphane sathana ke khona lapha Buda sathane lokho sathane lomkhulu injwayelo sojwayele wena ngiko sokwenza kanje haleluya amen so nje manje wena sojwayele ngifundisela ke verse number 22 uthi Davide ngisetawukwenza kakhulu kunalokho usabona nini wena ngizatawu nabe sosibemkhala ngisatawukhalisisa kuze manje sibemithwala wena sosatawuhlasela baba wena usatawuhlasela baba nabe sosiyahlaza lo khululeka kuseta lonkulunkulu amen usabonelika sosabonelika asozimanza abancane la Nabe siyajayiva lapha nakuthi sukuma ujayive uzutela ngambili khululeka jayiva usabuzolosa kude lovumela ukuthi akujosela njoba athi yini wena wasuya ihlaza wamjaza abathi ihlaza kulokhu uwa besenelini uwa ubhide lemleni awude baba kazi ngisatawuqala ngose msayisibusisi nasi siyaqabathula lapha egameni kaJesu nakuthi shaya egameni kaJesu khululeka kude lohlaze noma lohlazekako utawuthi bona yena ngomsando wenkosi hey nasi nje I don't know why Jesus loves me so I don't know why amen amen hey nakuthi vula tana takotoba uthi vula khululeka
Maseka uzawuloku wabona ngisakafisa useta lokubonile. Amen. Wena useta lokubonile njani manje? Useta lokubonile. Ngiseta kwesha kakhulu kunalo. Yes. Ubeka manasi. Kunaloko. Yebo. Futhi ngizeta kwenzeleleka. Emehlweni ngoba lokwenzeleleka kula mehlweni yakho. Amen. Kodwa-ke kunatigcili letintfombi lokhuluma ngato nawuhlonipheka ngitawuhlonipheka. mayibona Nkosi. Yes, Lord. Ya uthi Davide lapha wena kahle lokwenzeleleka angitheleleki la labanye bami ngitheleleka lamehlweni akho ngoba lo ngitheleleka lapho leyo ngiyahlonipheka le ngoba ke ndeka phela umuntu nasengena okwenzelela bese uqala ukuthi bonke nalabantu bamethelela njengaye kanti hayi wena njengoba wathelela kangaka kunalabahlonipha abazibashishikana. Amen. Yes, Lord. Verse number 23 asase umphumela ukuthi kwaba yini umphumela wenjwayelo. Mikhali inkodzakati yaSawula. Yebo. Akazange abe nabantwana. Waze waba nange lekufa. Can you imagine? Siqale ngisho sisesekhaya. Akazange aphinze abe nabantwana. Waze waba nange lekufa. Akavalwa nguSathane, uvalwe injwayelo. Jolela umyeni wakhe. Ngoba nje ufuna abahlonipha ngoba bemakhaya egameni likaJesu kutoqhumathile kulo. Awuzintanda lemfundisi. Funa sifundise nje inhlonipho ukuthi fundisa hlonipha ekhaya, Timo takutawula njani manje. Ngoba wenzelela lekhaya. Kunetimo lesinye lesiphophethini na 7 days weeks. Mase ngathi ngoba ngisabe ntosi. Nasi ngakufundisa indlela yokuphatha nendlela yokuphila. Funa sifundise Kristu ukuthi Kristu egameni likaJesu umfunze kahle. Bese uyahamba Kristu ubonakalisa ngibona ngisapho takuthuma thuba takuthambe kahle hambe kahle thina nenhlonipho yakho manje lapha nje nabasho sinamake noma nama lokatala bekalethela lapho nakatala kudla akucela lithulo siwakuyekela hamba uvusetele kuyisela inhlonipho yakho nabe shothi babe bomphakela kahle umbonyele kahle platini egameni likaJesu uvale kahle naleta hamba ubuyele kuloko bobule ecaleni uyele empilo yakho ukuthi ungabona nje amabhodo sikhulu silapha edraweni egameni likaJesu udawubona nje lapho egameni likaJesu wena iplan mina ngiphelile kaze ufuna ukuthatha lokudla lokufunda yini usuyabona uzawubenza not usenenye egameni likaJesu usuyabona ukuthi ukhulu ke lake bakhona namhlanje so thina lapha umsebenzi wethu uqobo ukuthi sifundise abantu uKristu bese bayamthatha bahamba bawumphile emakhaya. Yes, Lord. Ukuwa ke ngabe shothi sakufundisa lapha bese awusenga ngizaba Mikhali inkodzakati yaSawula akazange abe nabantwana waze waba nanga lakhe lekufa. Nasiya umuntu awutandi ngani Mikhali akusuye Sathane wenzelela umuntu wakho lapha ekhaya. Nawu uzelela ekhaya usuke egameni likaJesu wenzelela umpriest ngisho ngasiboba bapriest emakhaya. Kanjalo futhi nabo bafuna abantu ukuthi bomake lamakhaya egameni likaJesu baprofeti kade these are prophets egameni likaJesu ngiko nje naPilato ekuthiwa wasinaka nakulesi bese ukuthi lo muntu lona angilibona icala la kuye singulelela uthiwa lo make angafiki lapho Pilato uthiwa lo make wabhutsa ngaJesu wakhuluma lo make wakhuluma kulo baba wathi hey cha phethe indlela yakho lo muntu lona umuntu kaNkulunkulu bakabonga Jesu bomake they have a prophetic grace in the house. Ngiyho nje bomake lesinye isimbolo yabo labanayo eBhayibhelini ukuthi baba propheticate bane grace bane musa egameni kaJesu lokuboniswa into lethithi. Kangaba bena abashothi babe kana bafunza ukuyithatha teluleke lamathi thola kulomaka amathi khaza lesikhathi ashayisa tonke impilo ashayisa tonke hayi ngoba uNkulunkulu uthi direction abengethile manje ukuthi wenzelela nalolakhe bakhe. Amen. So yabona ukuthi iyabalansa ngalapha nala nawutselela nje babeka abantu usukutselela umpriest nawutselela bake wathi usutselela umprofeti lematatu ngolakala bakabonga Jesu. So ngifuna ukuthi bazana bafunze
inhlonipho ukuthi injalo nasebandleni ngoba sifuna nasebandleni ukuthi nasebandleni egameni likaJesu funza ukusetela ukuhlonipha kwakho kubaholi bakho ungabetayeli. Yeah. Lord. Cala ukuthi sume Mr. Thomas.